US politics kan tar lang tam mal ta khop mai tam tak tan chuan ani nom mai thei ma se khovel ngai event ani miawa US politics sian khovel kal phung asoi dang lam tlat thina wangin mi in an ngai vena kai ni pon kan tar lang ve de orang mai ani US in than puya hian vote kan nei lawa ti thei po kan nei lo ma se kan ngai ven ve reng na chan chu Trumpa president na nuaya India le US in kara tha ema tlingzui le talo sela chuan India le US in kar chu ache hle theitlat achan chu democrat thawin an president atana an vote chu hi China how to pa jian dollar makta duai chuanga alo tham lung oi to anesia China le India in kar boruak heti hi ani a Trump atling lo hlau ani chuan India tan apoidan tur chu kan suang tu thiam mai ome hei mai hi ani lo China in athunun Biden hi atling ani chuan khovel hi aral muang lo nga langa Christian te kan chep le don ti po kan tha thawang khovel kalphung her dang lam vek thei tur khopa poimo in thlan na ani tlatawangin tun truma po kan tar lang le don ani Donald Trump an COVID-19 la omzia rareng si in American mi pui dot alo hilem ni tunlai US politics tuinu chu jek tu city lorin oma John Hopkins University data atanga alandanin US a coronavirus awangin mi noi khat singkua sang khat zanga le somthum paruk anthia veimek makta duai ruk le point thum manting ta khovela thi pui tam naram pasari nani in veijinga noi khat zela za somnga pasari point pakua pasari in anthi puyani Peru ramin noi khat zela thi pui za somko pathum point pasari pakhat anneya Spain za a somruk pathum point pathum pali Bolivia za somruk pani point panga Chile za somruk pani point pathum pasari Ecuador za somruk pani point pani bial Brazil za somruk point pariat panga te chu khovela thi pui tam naram anni he mi ring pu ri ama president Donald Trump an China virus tia akau kherthin World Health Organization WHO lamin COVID-19 tia aming an puwa coronavirus rileng hian khovela mi ring nun na aswat na sa in mi nuai kuwa chuangin anthi pha to a America a mi ring bitna state Texas California New York Florida te chu vei tamna ani he COVID-19 mi ring pu ri hlom dan le lemvel dan hi US president Donald Trump chuan a hraveka ma se American mi puita hnena dot rilin adot soya wangin mi tam takin nunna an chan pha ti in democrat thote chuan an beina sa hle hetianga democrat thoten tunkar tira an ron be tak chiam na chan chu bob utwat investigative journalist lar tak sangkhat japo somsari chawa president Richard Nixon po impeach lawa aban ruai na chan all the president's men ti Carl Bernstein nen ti le khabu lojiak to tu le khabu ja race ti wangani hele khabu race a hian bob utwat chuan patrong buan Donald Trump chu voi som pariat zat interview lo nei puin chumi truma athu soi rang ta chu bob utwat hian record vekin le khabua asiama hele khabu hi January emo February sang ni som ni pakhat vela ti chua tura be sei ani lain achung thu then khat ama Donald Trump thu sai ta chu America mainstream media a lak toin an lo chua ta sia hei hian leichung van noi he khovela office poi mole thil ti theiber Oval White House lama American mi le khovel mi pui mit zong chu afuk tir ta thup mai ani mi then khat chuan president Nixon kha ladam sela chuan Donald Trump panena bob utwat laka ka ang hlek lo turin thuron a penge yang ti in utwat nera voisom pariat zet interview lo nei pui chu atan van duai mangkhong ani hote anthi pha ani race le khabua Donald Trump thu soya chuan COVID-19 rileng chu hlom tak thangkura tongkam takin thi na ngei tur poison ani alo ti ang davin president Trump chuan hlom le thi puina chi deadly stuff ani ti tongkam mangin March thlatir lama alo soi dai to a ma se COVID-19 rileng chu hlom lo ritlang flu sati ang leka soin American mi puita do ta rila COVID-19 rileng dona konga
ma la chak tok du lova ep tu pol democrat ho te chuan an ron puin an be pha tha chat mai ani bob ut wat chu US a chanchin bular tak the Washington Post chanchin bua thok journalist ani a Washington Post chu Republican ho te chuan tu ma atangin thiang zau chanchin bu Trumpa do dal na ngar ziak na liberal media anti-Trump media ti in an soi thin ani bob ut wa tale khabu race thuang chuan Democratic Party ho tu poimo House Speaker Nancy Pelosi Senate Minority Leader Chuck Schumer Joe Biden Kamala Harris ta chuan Donald Trump chu an ron beile ta chiam maya Speaker Nancy Pelosi chuan Donald Trump hian COVID-19 la omzia a chiang le a angoi renga dota soya American mipuite an thi pha ani hei hi vortar zel ro pass it on ti in Twitter aziak chu reilo te a phung jinga piring vor an soi angle khwal thu thang le ar pan chuk apun Mizo pi puten an lo ti ang main trends24.in soi danin voi nuai ruk le sing khat le sanga zet an tweet kwal manani President George W. Bush hun laya a top advisor Karl Rove chuan Fox News nena bob ut wat tho puina chuan poiti na in chir na bak a ring lawani ati hial race le khabu hi Donald Trump tan chuan November ni thum election day ma ale khabu puak na tak explosive book aloni phata ani pahuang rauna le tongphong phong zep treated nei lem lo Donald Trump chuan White House press meet ma deadly staff ti tongkam alo man chan tele COVID-19 thleng a mu dan te chu soi fi in race chu political hit job ani ati saka Trump chuan thleng wangin mi puita chu mang ang le chiaya anom chiam ka du lova chu boruak ti dai nan chuan a war zong ni lovin ka soi mai ani vo in thlengin mi puiti chiai du lovin kala soi zelani a chan chu mi te an chi ai pha chiam ka du lo chu tianga chi ai chiam na siam lovin boruak muan om tak kan siam jok turani thil pakhat chu lo na le chi ai na le phurna ian tir theya ruai tu ni na chuan in rin tok na keng telin chu in rin tok na chu kan en tir turani ti in China thiam lawa pu in ama malak na Trump admin thil ti wangin American mi pui tam tak nun na ahim mani ati Joe Biden chuan a campaign na muna thi pui na ri deadly virus ti a hranga flu ain an thi pui jok ti a ria a ma se a oi du lova a zep tat awangin America dot a ril awangin an thi pha ani a hla omzia ril fia ani a he thi pui thei nat na rileng hian kan ram ati chejawa president hian ati tur le anna atin lova ram ven himna angai tu lawani ti in Donald Trump chu aron be na hle race ti le khabu hi president Richard Nixon aban pha na all the president men ti le khabu anglo takin ama Trump a riat puina asiamani Australian Broadcasting Court news chuan race ti le khabu hi Joe Biden tana politics thila thilthon pek political gift ani ati race le khabu hi Trump a khon bol upa hote point le khabu chim om thu takaboi na siam tu ani anti hial thukal lam le holam don lek lova tong puat te hi mi poisoi na le ma ni tluk na tur siam la ani fotrin Mike Pence US Vice President chuan apu hiron chan vatin he president hian ni khat nia tangin American mi pui himna angai poimo ema indo pui pahni lain Great Britain na chuan mi pui an mang angin an chi aina sat an lo awangin thlap hang mang anglovin thok zer ro u an lo ti angkhan COVID-19 chung changa ati ani ti in asoi Senator Lindsey Graham of South Carolina a Republican Hawkins Senator thil ti thei tak chuan Donald Trump thawang ron havin President chuan TV atangin kan zawa in kan thidone tia au kher trul ati lawani mi puita chuan a hla omzia an rawek thawani ati Senator Chuck Schumer Democrat of New York Senate Minority Leader chuan Trump do he wangin mi puyan thi ati Donald Trump le Joe Biden te hi tunge tlingzo kang ti hriat thiam a har sa leri a national poll rang ranga chuan Joe Biden chuan ma ala hruai zela
mase kumsang ni som paruk election angin por rang ranga Hillary Clinton chuan ma a ruai lai le popular vote vote makta duai thum chuang a hmu lain Donald Trump chuan electoral college vote zanga somthum pariata zathum somriat don mu in atling dai ani electoral vote zani somsari mu masa zok zok kha US president atana tling turan ni chu wangin Trump le Biden te hian electoral vote a chak anmamo angin battleground anti swing state anti mai industry tamna state Rust Belt anti a chaktumin campaign an beingor hle ani Rust Belt ta hian Great Lake omwangin thil siam chuale sumdon na state hausa anni a chungta chu Michigan Ohio Pennsylvania Wisconsin te anni heng state ta hian an chak ngei atulina poimo Michigan state ta hian kumsang ni som parukhan Trump chu za pathumin achaka Barack Obama kha voi ni achaka Republican jinga Michigan state hian Ronald Reagan a an lo thlop to thung Trump hian America first ti au pui zelin Biden chuan build back better ti thupui mangin America thajok tiamin mipuya ain zuar ve thungani uluk taka mipui mar lo doctrine 538 chuan tundin muna Joe Biden chu point pasari point paruka ma ruain somnga point paruka tanga somli pathum angina soya real clear politic chuan Biden chu point sari somli pakua point pakua tanga somli pani point pariat angina tarlang 538 chuan Trumpan COVID-19 adodan chu za somnga pani point pariatin an pompui lova za somnga pathum chuan an pompui atia real clear politic chuan za somnga pathumin an pompui lova za somli pali point pathumin an pompui ati thung August thatop lama tangin Trumpa boruak ain vor sang tana pola asang chowa mase Biden chu za pasari atanga pariatin asang ti alani tho US economy chu athat chho hlek chuan Trump boruak hi kangzel tura ngai ani a March thla atangin COVID-19 wangin Trumpa boruak hi atla niamani mase July le August thla unemployment rate atlak niama wangin American mipui du ber chu economy thale Risel na thale him chu ani COVID-19 vaccine mu chu emo sem ani chuan Trump hi inwor sang zel turangai ani Biden chuan Trumpan COVID-19 dona akal pui dan chu ngai dam theilo unforgivable ani ti in COVID-19 an dole dana ep tu pol ta chuan Trump admin chu mipui ngaya da nil an tum hle ani battleground state kanti tunga chakzo kang ti hria thar satna state jinga Colorado Florida Iowa Michigan North Carolina Ohio Pennsylvania Virginia Wisconsin New Hampshire Minnesota le Nevada te atela kumsang ni som pariata midterm election a khan House of Representative Congress member thana khan Democrat anchak chowa electoral vote zanga somthum pariata zani somsari muturin state thenkhat electoral vote nga na chak angai ani bili dakit te lo tual chaina thin ram Texas a chuan the well west hun lai angin an la du rum hle a Texas a dan anga mi hring chi hlum ang chi death penalty wanga jail tang na lak po ala tam deuh bera kumsang kha jakwa somsari paruka tangin Texas state bikhian Republican Party candidate chu an la vote zelani electoral vote hi state mi hring tam dana zirin state tin nei zat ain anglova sinai tero pani theu an nei thung electoral college vote anti hi speaker Nancy Pelosi le akai hruai Democrat thoda chuan ti bo an du hle a kumsang kha jakwa somsari chawa US Constitution siam ani nuwa soisel a hlo thin viona in dan puiding lai chu House mun thuma thana mun ni majority rem ti angaya tin state somnga a somthum talin rem anti angai boka thil ol sam ani lawani tun truma US presidential election hi ngai event a hlo zuala mithan khat chuan suale tra evilen good in beina antimaya Russ Travers acting director of US National Counter-Terrorism Center chuan Donald Trump chu alo chaklo ani chuan le election thil khoiching pen na alo om ani chuan mitam takin anin chunga anral thuamte lek chuakin hliam tam tak athleng thayang ti in ABC news a hril
Rashtravarsi President Trumpan aban tak khani in US chu civil war turin malampanin akalmek atilova ma se mimalin politics wangin aral thuam achelek thayang atia athlir dan chuan Donald Trumpan achaklo donemo election result apum lo chuan buaina achuak thei Joe Biden chuan le na lo changpo ni se mi puiril ru tidam tur omlo ati mi ha Jacob Black kumsom ni pakwa chu Kenosha Wisconsin state ka hlum ani khan Black Lives Matter movement wanga mi then khat sapatal na chu ngai theilo omin chumi wanga inti buaina le dor rokna angchi veng him turin Kenosha kwat ti polte Armed Citizens of Protect Our Life and Property ti polte omin anti-racism protester ven tumtu te omin then khat lain Patriot Prayer ti tele Patriot Warriors ti te QAnon ti te insiamin chung ho chuan buaina engemo ancho chuapal an hlawani Georgia state a po raldo turang main commando fetika in thuamin Stone Mountain lama kongzo in Confederate Monument muntlo antoma chung ho ta chuan tharum han tho mai po poi anti lo mel hlani inan soi President Trump hi Air Force One thlo na mangin campaignin azin kualvel theya airport ate ama thlop tu te chumai chana thucha ala lan chong zel theya hei hi president nilaiten remchang le hlokna an nei na ani Michigan state a ninga nia a campaign po in an state governor Gretchen Whitman Democrat chuan Mizo aya tampun khom chu COVID-19 rileng wangin khapma se mipui chu mai tuam lovin an tam hle thawani Trump hian Las Vegas casino hmunpui Nevada state a Reno Tahoe airport a po mi somnga ai tampun khom phallo dima se mi zanga don an pung khom ni inan soi Michigan state a kumsang ni som paruk khan Trump hi vote singkhat jasari pali in achaka Democrat hoten blue wall siamin kumsang ni som pariat midterm election a khan congressional seat le senate state level tam taka Democrat te an chetrale ani kumsang ni som ni election a hian senate po Democrat hoten an thunun mai om mange antia senate majority leader Mitch McConnell Republican of Kentucky chuan tuna senate somnga pathum somli pasari anga anchakna chu somnga ani theiti Fox News a hril Montana Arizona Colorado North Carolina Maine le Georgia state bika Republican le Democrat senate seat in chu na hi chakbik tu hriat harsa ani Al Jazeera news chuan Democrat te chuan Republican senator te thut mun ti son turin an be hle angayang ati Joe Biden chuan Rust Belt ta campaign abei ngor hle lain running mate senator Kamala Harris le apasal dui hof te chuan Florida state a Latino voter hip tumin hun an mangme ka September ni soma sideta COVID-19 relief package bill vote lakna atel velawa Miami Kopuya Florida Memorial University atlo ani September ni som khan Republican le Trump admin du danin COVID-19 tuarte tampuina tur bill putlu chu somnga pani somli pasari in atlang zolawa Democrat senator ten adu lo zong in an vote veka bill hi pass tur chuan za a somrukin an vote angai ani Republican zinga rote kola sepa angmai senator Rand Paul of Kentucky chuan nei ti in ama party te bill putlu nol zong in vote apele ngat ani Rand Paul hian White House South Lona Republican National Convention a khan President Trump chu aron fakle si ani kha May thla khan US Federal Sarkar chuan US dollar trillion ni le point ni tluk le ding on sang ni le tluk le ding on ni zet chu COVID-19 wanga na lo te tan tranpuina turin bill chulung rual takin an lo pass to ani tun truma bill an pass du lo hi Democrat ho te chuan check President Trump mingjek na tur om chu an du lo nia soi anom bok bill masa anga chung ko tin US dollar sang khat zan hi pek na tur na hlo ne na kartin US dollar zathum pek na tur chu December ni som hi pasaria atop don ni in an soya coronavirus ai thi pass thuai ani lo chuan Federal Sarkar shutdown hi kumtira a om thei an ring rapper Kanye West an pomta
US President Donald Trump thlop thin tu repar lar khani West chuan a thlop na chu July ni som panga atanga hnuk dokin ama in President chu ve ngei atum angin Mississippi, Idaho, Tennessee, Iowa le Arkansas, Utah le Oklahoma state a chuan ballot paper a hming chuan tirani donta September ni som khana nupui Kim Kardashian Westland Mississippi State Election Commissioner ma a inlanin dan phu tangin US dollar sang ni zanga le ama thlop tu mingziak sang khat the lutin an lo pomta independent candidate angin ballot paper a hming a chuang ve wa donani AP News chuan Secretary of State Michael Watson chuan dan ang thlapin a pomta ti inaziak US mipui da chu November ni thuma presidential election ma chon tura anin bot sai chawlain an khingpui Russia China le Iran rama internet hackers te chuan US political organization te chu hackers zahni rual zetin an beini in Microsoft Vice President Tom Bart chuan asaya heng hackers te hi Microsoft security software in alo manani an target te chu candidate campaign staff tele an thu pui te ani kumsang ni som parukhan Russia sarkar tan pui hackers te chuan troll farm ti in US political organization te chu an lo hack sak nual to ani